Jesu neite loupina pen chu chan chunga. Tunia amauva phone la a jong kan hita jouse program cheh uva jong hita lang chanu Ninghoichong, Chongboi Singson, Master of Theology, Christian Education. Ahin chai vaiphunna le kipana maicham kin gona hung kalsong jouse, gamla naiya, insung mite, ing le kang a sopi u le nao, bonchauvin tuni aphat mun ilhun thei tah jeh uvin Pathen thangvahna ipeuvin, ikin gon hoa lut ding ana ngaito tauvin, nungah gollhang ho chun amalang ahin touna a-ongin, Pakai a kon ahi, Jacob bung 1 chang 17 na ahin, Kitthempu a eipanpi diu Pu Dr. S. Chongloi, Assistant Executive Secretary, KCC Manipur Synod. Vahchoina sa ding gollhang Thangkhao eina kivottohpeh uvin tin, phatlhatna taona eimanpeh ding Pastor Thongchinlen, Centre Church, Mokon Bazar. Lemna thusei, Thanggin insung bepa, maicham luidoh, Nu Neineihing insung minu. Alolhinna ho phondohna, Apu Thanglenmang. Houlimna, houbung phat, Upa Thangpu Chairman, Mokon Bazar Town Christian Church. Kitthempu phat, Dr. S. Chongloi, alolhinna chunga houlimna, Pa Hensat, insung mipa. Houlimna, insung mite phat, vahchoina sa, Nu Arei. Houlimna, pute hung hin tin. Houlimna aban joma Evangelist Paolam, houlimna Gambi, vahchoina sa, Gollhang Thangkhao, houlimna kin kineipeh nu, Nungah Chongboi, houlimna neinom koi hile. Phatchaina la, houbung la number 4, Pu Pathen chungnung pen, phatchaina le ankonga dinga tao, Upa Seimang Chongloi. Hichu tunia ikimanchahna diu, kin gon hung kigol lha chu ahi. Chuban joma chun, houlim dinga, tuni hi kipana, maicham kin gon ahi jeh chun, insung mite lang hihen lang, houbunga hihen lang, ahoulim jouse. Kigongtup selai la um diu hi. Hatnom tah a vang iman diu ahi, ti chu kahin temnau ahi. Tun, Gollhang Thangkhao in, vahchoi la eihin sahpeh diuvin, aphat mun hung kido din kahin kouve. Tuni khoa, kaloi nu, Chongboi, Chongboi. Vahchoina ngei tah in sah diu chunga kipa thu isei uvin, maban in jong Pathen in pha neisun ahin, ahinla eihin manchah peh jing tahen lang. Tun phat lhahna tao, Pastor Thongchinlen, Central Church Mokon Bazar in neipeh diuvin kou tauve. Ka kipah uve, jing ka the, ka chai. Chate Pathen eiboh uva, kipana maicham ana Pathen eiboh uva. Taona, Pastor pa eihonpeh nau chunga ama chunga kipa thu isei uvin. Aban hi lemna thusei, Panggit insung tepa, phat ahi ding ahin, aman phat ahin kilah jing lai hin, Pu Paungam, Upa le Pu Seite in hilanga hi hung tou doh ding kahin kou ve. Tunia hiche maicham dia nungah Chongboi, ahin dong chunga lo ima, hiche nikho hin musah uva, Pathen in ijeh in, avel vel pha Pathen chunga, hat Pathen thangvah in kit in ahi. Tuni insung mi hon chonset in hiche gate lama kon kiding in, am jouse salam kibol in. Hijeng jongle, muhina chu bol thei, bol thei kha, bol thei ding hichun, eima insung beta, ila ba, asam pen, kam kilou lou pen jongle, insung lhenga, am jouse, avel a, insung miten ka min tau le, ka ja tau, salam, ka sa nai, ka pa te, salam chu, en bol kit e. Kol Thangboi in lang, kin a kam asa, insunga, bol a ko tam tam tam. Phat tam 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 in ti ma, ti, inau lu, iloi lu, Thangboi kin a hi, in kiman ta thei ji na chung ti ma, pa chu in sei in, no ta, in sei in ma kit e. Adeh chu insung miten kin hi, jan kibong hen lang, sum le pai, pha sum tam pai kisem jongle. Hiche tunia, an te kom ho, tia, sopi le nao, nu le pa te, loi le pai te ho, kin le kam te ho, hi. Ka jao lou vai le, hiche kin hi lou, lou ding ti chun, ho chunga, te jong, pa tu kisei in, hichun kha le ka, ta teng le, tunia, hiche kin tuna, thupi pen a, i pan kit, tia, Pastor Pu, Doctor S. Chongloi, ama hi, tamjo het ding in, ama hi introduction ngai lou, ama phat tamtah, phat nam tamtah ahin ti uva, hiche kin tuna, ama ti jong, ama chunga pen, insung, pa tu kahin pu kit e. Hiche tunia, insung le pa tuna ka sei, sei le. Hiche program kibol ho hi, keiho nei na jal uva, nahon, hiche na phat nam tamtah nei ti ho hi, tuni, isa sa han nang pur kai kai le, se ta, apat ma ta to ya, nei ho hi ma, hiche kin ho hi, lolhing ta, ite kom hi ni jong, pa hi na jal in, insung thaleng, kahin ti kit e, chamcha, kam ho ding a chu, na ba sen ni jong le, Pathen in kit ta chun, tai ti, se ba la tai, Pathen in kingai dam tin, ka sen jong chu, ka sen jong te, ti pa e. Atun din na thusei nei ta. Na ngai ta tauvin, tuhin maicham lui doh, Nu Neinei Hing, insung minu, ma phat na pe te. Masapen in phat kipa um tah. Eimusah uva, Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen ahi. Tuni in kangaito a ahile, hitabang phat ho, nikho ho hi, mun pa tu, ani, pa pa, phat masa a, mu thei, kana lunggim in, hijongle Pathen in, houbung mite taona, insunga taona, Pathen in eisanpeh uvin, tuhin, phat hoitah eimusah tauvin, chujongle, hitia, maicham tahse na ding hi, tahse sao dia jong bi ahi lai a kipat in, gentheina hahsatna tampi ana toh in, ahilou ahile, jan khang khang a jong dammo a, genthei tah a, aloi abol ho ahin, Chujongle, oi ho ahin, hospital mun ana thutna, ahilou le phai a, pate ahin, hitia chu ana hol ti bou, kana ana ito ti ahile. Hitia hin sai pen, hitia hin tabang tha ko, hitia hin ko. Tuin, Pathen lungset in avah in pangpi in ahile. Tuni hin, tahsa lou Pathen tahsa damna apen, insung mite jong damna eipeh in, chujongle, ama ana vaithah jing ahilou le, apotdoh ahilou le, ahung vaithah jing le, vaithahna nanei, apotdoh ding le, vaithahna nanei, apu hi ana um henlang le, pu na ahi, hiche kin hi go go, hijo mama ding Pathen, apu lou, no, ahinla, ni ko, sei, ni ko, Tichun, apu in jong, ana dalha tan, ama hilou ta hi. Hijongle tuni hin, abol ho ahin jo tina, ama ban a kalson ho ahin jo a Pathen in tahsa damsel a ahin koi a, tuni a, jingkah teng ama maicham thei dinga hung khom in kipa um kasa mama jeng. Insung mite ho tuni in, kipa um kasa in, maicham kahin nei uvin. Pau e, tuni a maicham kin ahi jeh in, maicham luidohna nu Neineikim insung mi ahi. Maicham kibol lona le maicham luidohna ahin nei jin, kipa um in. Tuhin aban hi alolhinna ho phondohna hi ahin, aphat hi apu Thangleimang in ahin kilah ding ahin, ama jong hin pindoh ding ahin, phat mun bou dingin, Chongboi hi tuni a hi nu pao ga mang leu hen, amin akisut, ahilou le akisei chen le ama a credential ti diu ham chu MTh hung hi ding ahitan. Ahinla, hiche MTh credential hung channa dinga hi, lekha ahin sim pat na, kipat na, chu TPP achievement, lolhinna ahin nei ham ti ho hi, akikhom ti ho hi, hetlou lai ti ho hi in, hiche ho phondohna chu hung ding ahin, apu Thangleimang in phat hin la leu kipa um inte. Masan, tabang phat pai ti ho Pathen thangat in lang. Tuni chan ni hi kam chan ni khom. Nidang dang sangin, tuni hi mel oi pha soh kei. Ti chan khom a tu si chuna, ka kipana kan hung e. Tunia, Chongboi, tuna, tun dinga, um ho tu si ka pun masang in. Hiti creation la ding ahin. Eini jong chu thupi tai ko ding ahi. Tarik ni ja, am ka ti le kilo men. Ka kiko than lai le. Ka kin song bu tan. Ma mi. Na na. Nei le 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 mo sai. Na na so sai. Na creation chan la nei ta bon ko mo he ding. Jong le. Ta kan nge chun. MTh chan bol ni. Tuna an tai pi la ding. Avel vel ma tun pa ti kum ve. Hiche hoi ko ma sang din. Di dia ta ya a tin. Ko dia ka ve ti ti chu. Aphat aman thei ta lu ti chun. Tunin jong. Hiche phat chu ka man lu tin. Hiche ko dia ka ve ti tin. Hiche u tin le. Ama in ti pian ku na, in ti pia lo hi han ti chu. Hol hol ai pun yu tan te. Tong boi han ku. Hoi, hoi, lu so he. Ngai di sam pen pen a, in de. Kipa a, nani kisim e ki chu. Kan lu e. Tunia, boi. MTh an lo he. Certificate vang, result vang su lai. Ijat ham chai a, hung lhun ta a chu, vai hung mai ta chu ni. Iam ti le, ijat hung so iam le, first class kan mu a le, lo ki mai ti. Hicha jong chu nu le pa le kibu hen lang. Tua, ama dinga school di sun ni ho hi. Ama hi BD, Bachelor of Divinity 2023 a chu ana chai in. Hoilai ma chai ti le, Tulop Theological Seminary, Imphal muna ana chai in. Chule Bachelor of Divinity Award ana mu ho hi, iti ti ham. Academic Award, New Testament. Abana chai le Academic Award, Religion. Abana chai le Academic Award, Missiology. Abana chai le Language Prize, mai, nga. Greek pao hi, tai la ni mai. Mai, Greek pao thim thim hon training bol nai. Isu ha na man di. Greek na jong award mu he. Proficiency Award in bani. All Round Contribution Award. Award tampi amu e. Ipa mi na. Chule ama hi BD first class na si. Ipa ta ni ta hi. Tuni hin long and cycle pa noi la pek ke award. Isa ho hin sau sau na tin. Numi ho wa ni BD science ho sau hin ti kai kai. Um jong le sin tin la ti na. Tam lo lai. Tuna ama BD first class ta ya, MA na hai tan tai tin. Pa ta na lo mo hi. Aman, si BD ni sim lai a, thesis ni dak ti le. Iti ta ka chai ti thesis ni. Le ha hoi ta le ai na mai na. MTS na. MTS a lo na ni. MTS a hi yes, ta le in. Ti thesis yes in. A thesis ta le. Developing a relevant Sunday school curriculum for Kuki Christian Church in Manipur. Hiche topic nga hi, hiche thesis na, MTS chai ni, ni na, hiche chu hin tin, ama award chu sei. MTS chai ni ma, chai, yang chu, ne lu chu ta hin, a college ni le, Clark Theological College. Iti a, na chai, Christian Education. Amun hoi lai, Mokokchung. Lai Mokokchung ngai ko na. Mokokchung, Nagaland na. Aute Kuki Nagaland a, Kohima ban a Kuki nu, Kuki ni Nagaland ong. Hichun heu tin, abani, hicho chu an pu su su tin tin. Tin hu neo ka ni lu men. Ka be na ka chu ba le. Tulai te nu ni san ti ham. La ni tu na le. Sang he jing, hoi he jing na. Me hoi he jing. Ai ba ma, to tu pen he na he. Aki doi se be se kun. Ipu pa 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 te na kon ko mo se. Ai la, sai ka ka te ni sa ti le. Sai ki ti sa le. Lo ba bu na. Ya ta ma ni, ta ai na, ta bo na. Ya ha ti ma, ku e. Ama neo lai ti, mi gun tu e ni boi. Lekha sim a na ko na ko ko, abo do sia ko do e. Ko ti ram lo ti a yang lo ti. La ti a ko te, ko ta ti te a ko te. Ka le ni ta, ta pam sa ni. Ne ba ko bol bol le lu ni bol do ti. Bol ni gun su. Ei, su su na ko ni. Ti in, pa ta sam te ni. Tu nun su ba te nong le. Lolhin anei ding, lolhin. Mi lolhin ho dingin anu apa sangin, mi lolsam te ngai le, sopi le nang nei bul, kiang chu ni lou ding. Khangdong ho ding. Lolhin le, nanu napa sangin tin, nanu napa sangin tin, nanu napa, nanu napa sangin tin. Ahivang lolsam ni a, vek ni ham ni a, i tin le, na sopi ho ding kiang mo sa ding. I tin, ama jong, hita ham lolhin pha ni, tunin, ko i tin se ko mun. Ngai di kan ko in, lolhin na ko in. Khangdong ho jong, ama banga hung lolhin ding, ko lam ti ti a, ipi lam pang hi ko leu sa lolhin te ke na. I pan so ke di ama jong. Tu lolhin pha, sa na hi, ka lolhin ho a, hung lolhin na hi, tu lolhin sa hi, tu sa hi. Sei ke, sei ba, ama le, Pakai ngai mu ti te ke. Kipa umin, tunia in ineipi nu, Nungah Chongboi, MT Extended, ahin jona chunga alolhinna ho, vannei cha in, kichesel in, apu Thanglemang in ahin phongdoh in, tuin houlimna, houbung phat hung ding ahin, hiche phat hung hin le in hi, Upa Thangpu in phat hung lah ding ahin, aman phat ahin lah chai teng le, houbung phat ni jeh in, tun chunga lom ho ahin, chule chunga houbung ahin, hiche lai phat hi, aman phat in kilah chai chai teng le, na lah jom pai ti in jong hetsahna kahin nei uve. Tun Upa Pu in phat hung kilo din kahin kou tan ahi. In theitu, chuteng le, tohkhompi, ho lamkai cheng, chuteng le, ngailutna jal a, insung mi, insung mite ahin thou u, chuteng le, loi le pu, cheng hung khom jouse, ka ngailutna kahin phongdoh masa ahi e. Tuni hi, tampi sei ding aum in kagel in, ahinla, isei thei tamtam isei ding ahi. Tuni in neinu le in neipa, Chongboi nu le pa, amaho private, amaho individual in, chuteng le sum le pai na a sem hi hen ma hi jong le. Hiche kin hi, houbung kin khat ahi ti hin, amaho jal a hin, ahin suhdoh thei ding amaho chunga jong kipa thu kahin phong ding ahi. Ka houlim masangin, thilpeh ding ho hi, pedoh masa ko hi, teng le, suboi lou ding. Hichun kipana jal in, KCM Secretary nu hin, phone khat hung ve kit le, kipa um ti, um ka lhing. Teng le, KCM te ho ahi in teng le, tun sunga lom lom ho in, na bol thei ding chu, pu in hung bol lou le, kipa um ti. KCM te, te, tua hi, te, te. KCK te, kipa um e. KCK, kipa um. Hangtah ten ro, memento kahin sei ding, hichu khat hi sei phat na hin nei ding. Kuki Christian Khangthah Mokan Bazar Town Christian Church, kipa thilpeh, kichi kipa thilpeh hi, nungah Ningboi Chong, Chongboi Singson, Clark Theological College muna, Master of Theology Christian Education, lolhing tah a ahin tona chunga, alom gol sengin, atong ngaina le, akiham golna hi, kahin kipa thei uve. Malam ahinkhoa houbung sung, khosung veng sung, chule nam sunga athiltoh ho akona, phatchomna, kahin pohlut peh diu jong kakinem uve. Ahung khang le ding ho a ding, kitilkhouna hung hi jing tahen. Amalam a jong vangphatna le lolhinna in hung pungdoh jing tahen. Date 21, 2025, Mokan Bazar. Seikholen Singson, KCK Chairman, Mokan Bazar Christian Church. Seikholen Chongboi, KCK Secretary, Mokan Bazar Christian Church. Hiche chu, houbung sung le, sung le, lomna, apeh nau chu hi tin, kipa umtah in, manga jong kimat alou, ahilou le, kilungthim a jong ana um khalou. Hiche lai Christian Church sunga hi, hitabang thil hung um inte ti hi, lungngaitu a jong na kinei kha lou ahi. Ajeh chu, 1999 kum, 98, 97 kum vel hung chun, houbung hi bol ding chuteng le hiche tahsan chate kibol khomna ti chu athu ana um pan ahi. Ahin, hiche kum ahung kithen sunga Christian Church khatna ana um chu 1999 chu hung hi ahin. Hiche ahin, in sagi ham, in get ham khat chu ana kiin, chuteng hiche lah a chu neithai in ni, in nalai. Hiche houbung hung khat ti doh, Christian Church khatna hi, houbung khat ahi ti pa hi, keiho jong kivaipohna khat ahilou le, town church khat chu nei na tauvin ti chu, pate khat chu, ute khat chu, Executive Secretary, Doctor T. Lunggim koma ana che uvin, asei uva ahi. Aman eina donbut nau chu ipi ham tin, Christian Church min simna nakiboh u ham ti chu ahi na. Ahile, chomkhat jouvin sum aum a le, half land ana lah peh u ti chu, lekha khat ajih in. 700 a half land ana lah, ahin joh peh u chu. 700 sanga tamjo a half land chu kaloh ti chu ahi na. Hitia chu hung kipan ahin, tuni Assistant Executive Secretary Kimkim pa koma kaga seidoh nom chu ahi. Christian Church sumin se chun kapang pouvin, Christian Church sumin phale, chuteng le, kagel phah lou u, kangaito phah lou u, akichang ji e ti pa hi, tuni Assistant Executive Secretary koma thulhuhna kaga nei ahi e. Aman jong eina thupeh pi lou hen. Ajeh chu, hiche dinmun laitah chun, kanaopa Pastor Thungboi, ama hin. Ama chun kipa thu isei uvin, tua hi, in thempu phat hung ding ahitan, Doctor S. Chongloi, ama hin, thempu phat hin lahpeh diuvin, kahin temme. Kipa um le hin, tuni kho hitabang in loupi tah, agamsung, avengsung ading, jati lon, pate, pute, sopi u le nao, in keiya, ichanu, chanu, Niamhoichom, Chongboi, Singson, pachanna, in dop thei a in jing takin thangvah u hi. Ipi ham hung kitol tol a, kei kahung pan kha chu hampha jong kakisan. Langkhat a, BD asim lai a jong, aw jong mu khat kahi. Gilhong hi kichen khom don jong. Kichen mat dit puna, kikai mat tu soh kei. Ei din jong, pi jal chun, te mong tah jong kahi ti tan. Langkhat a kei pi jal chun ka pu teu jong ahi. Hitabang a chu, kiken thei tu hi la, kikai mat te hi. Chule, tuchun, Motcon, Upa Pu Thangpu in, Upa in ahouset nau lainat tah a hin sei chu kakipah e. Ajeh chu hitia chu nahou jeh uva tunia hi houin jong kun jou ahi ti kahe. Ikitilkhou theina diuva jong nasei hi ti katahsan e. Langkhat a tunia iloppi u ahi. Chule, Angela hi, ani ni gel a jong VBS ma hi KCC sport committee le Manipur Synod. Chule, Imphal Christian Church in a kol lai jouse u kivetpi thotho ahi jeh chun kakipah peh kit in, kei pastor pa hon thei lou a kei kemkem hiti kit a kahung pan kha hi. Nasatah in, i pau dang kala hin kakivet na mai kakisai ati hi. Kei jong kaga kivet na kidong jong kakisan. Ni jong kakisan. Katunu vangthu ti dinga kapan thei chu kakipah, kakipah e. Christian education MTh a hin chai ilah uva jong um behseh lou mai thei. Kahet kit lou le, jam ati lou le. Education khohsah te ahin, adin eiho KCC a Assistant Executive Secretary na pu te u kapu Pastor H L Singson, JSF jong hi, a retire kei a hi, education khohsahna a kimang khat ahi. Ama jong hi phabep khat beh hi, Chongloi hi, hin te ti jong hi, kalungthim a kagel ji, kilem lentah kanei. Ajeh chu, adang dang, hetna, kitepna hilou, hetna hilna hi. Tat tum tum tampi um jong le, ministry hi pen tah tah toh hi. Christian education hi, adeh a, Hindu a, Apu Thanglenmam in a thesis ahin sim doh chu kavet le, KCC Manipur Synod Sunday School chungchang chu ajih pa hi manpat lou lai hi. Hiti hin kimang tou peh thei inte ti hi katahsan in ahile, kalungthim tah in kineh lentah kanei in, ama chunga jong kakineh tah in kaga phongdoh nom in. Bible sim ahilou le, adang dang secular a education ilah khom lou hi, ei dinga phatom jong chu ahi. Adehset in Christian theology sim pa hi kon khat in kitoh ding ahilou le, kiloupisah dinga gel khat a ti, na ati tah sei dinga ti. Bible sim kiti hi, houbung mi ho dinga sim ding tabang ahi ti. Ken doctor kachai jong chun, mi hon, na hong lou ding ham, ti ho, ham ti nei lou. Ken kasei ko pen ta chu, hiti kei dinga kaga kisim be, thupi tah a kalop dam. Mi ding ahi, houbung ho ding ahi. Nop angai poi. Pathen kathangvahna thei a kom pen ta chu, hiti hi kamanchah a, thing katoh ding pa hi thupi pen ahi ti chu kana sei le. Ahivang chun kah la hin, ei kilop peh tau uvin. Khosunga kachen jong chun, ilang hang kidalhah louvin khun kho a kicheng in, khun kho pan ei lop peh. Ka insung mi ho, nang ka lhun lhun ei lop peh. Chuban in jong Gangnoi a kahung na chun ka pu te, ei lop peh. Hiti hin, leiset chunga hi, ipi ham khat ibol le, kipa thu sei ding pa hi, ana kigel thupi ji khat chu ahi. Nang khat a igel a ahile, Pathen natohna dinga, simata kisima kholai jouse a kipang ahi tin. Pathen thangvah ding chu adih tho nan, ikinu thupi pen ta hi, hiti hi manchah a, Amen ngam natoh ding pa hi, kho pen ta hi, ti chun, kei chun kana ha je, kho he, he, kho khat ta hi. Ipi hile tuni kum in, ka tunu Chongboi, ading i ve leu, neo tah namu diu, ama hi neo man koi lou. Pasal khat in, mi neo pen tah lou, na bei, ang mong kai tah ama hi. Ama hi mi neo kai tah ahi. Lo a pu na sei tah ama chu, kibolsah jouse bol thei tah ahi. DTS a chun, kum thum kum li kana kibol. La sa jong them, lam jong them, thusei thusah jong them. Hijeh a chu 2023 May tarik 4 ni a hi graduation kanei diu ahi. Hiche graduation ni phat tah a hi imun diu chu kihal kha ahi. A graduation kanei thei lou hi vang in, although kakihou un, akana dangin, award bek chu pelou inte, tin taokhom lou kamang un, award chu kape uvin ahile, an dinga lou tamjo chu Chongboi in ana kisa. Kagel a ahile, nung pang kasa le le, kata kei cha, ani ko tu jep ana kibol thei kha hi, ana le, ichan gei in, thadou mang talem, ti chu kana gel. Abanin, MTh sima, ahung kibol ding jong, la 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 hin, kakihou mat ding tho bangin, kakipapi, kala gel a hi, MTh jong, jong ti lou, first division a hin, lo hin, kakihet pi ta, MTh first division, kam behseh lou. BD jong first division, jong behseh lou. BDS a jong, kam seh lou. Ama jong hi, ala a tu thai. Hijeh chun, tunia itaopi ding hi, ahin sim chai ta, asim ho loi hi, eiho jousen, kibahna inei uva, manchah pa apan thei be ding hi, isuhset lou be diu hi, kinepna pa hi, aman agel jing a, houbung mipi hon, hiti hi, tahsan inei be uva, imanchah uva, akho lai lai man thei be diu pa hi, ithupi tah in kangaito in, hijeh chun, KCC jenga jong hi numei MTh ga chai hi kahet khel lou le, kei nei tin song masapen nalai ding. Ama toh vai hi MTh sim chai hi, Chongboi hi ani chan ahi ding kati chai. Keiho lah jenga jong, KCC pumpi a jong, numei MTh sim chai hi ani chan na, tabang um hitam ti kagel. Hijeh chun, hung vangphat in hung lolhing to pen in, phat khat teng le, doctorate jong hi isimsah uva, ahin chai be nalai ding hi kakinepna khat ahi, lekha them thei ho hi, sot angai in, kibulpui ngai in, abol khom ho chan bol sa jou teng le, jih thei, toh thei, anei ho, tuma kana tuma ho loi, imanchah uva, Keihon jong, lhagao a jong tahsa jong kibah ngai hi, ti hi thupi khat chu ahi. Lim lah hi akipon tho soh kei, tulai hi, lim lah jong pui masa na sop kahi. Iti lim nung phat phat le iti lim. Ahivanga, lim lah a isop bou jong le chun. Alim ti ve ve, paisa, koi ta ve, koi ta ve ti. Ahivangin koi in ana ham ti hi, don behseh lou khat chu ahi. Tuni khon jong, chutobang chet chun, Chongboi in MTh ahin chai pa hi, icha a nom in. Chule ikipapi. Kilang dingpi langa, khoppi thusei a kache khat a chun. Upa, upa khat le, nupi khat a kihou lhon in. Kei chapa hi na kati pa le, kiti pa le. Upa pu chun, ei ama pu ti le kati e. Tuni khoa jong hi, chanu, chanu, Chongboi hi, ithadohpi diu hi, ama kihi le, anu kihi, apa kihi le, ti chan gel, ilunglutpi diu katahsan. Ahivangin hiche huhdoh theina dinga hi, ichan geiya tha le lung lung ding, chule chol le nan, hiche ijat, chule sum le pai ijat, lung tang ti pai tui, don ti ko. Ama chunga jong hi, tha le lung lung ding, chule hiche, imutona, dammo veisetna, ichan gei ham khat, alut jou a hi, ichan gei ham ahi ti hi, igel jong, ihet jing ding jong kati un. Ka kou a, Evangelist N. Hangsing chun nahet diu ahi. Khun khoa, Pathen thu kasei peh. Tina, ama nasei chu, Pathen thu hi mo sei sei lou ding ahi. Chubana aman sei khat chu, thusei a kati mun hi ve, nangho man dei nasei peh le, kan kei ma dang thu na, nampi kalvat, atong lai tui che ding khat jong hi. Eiho insung kilo, insung kinei hen lang, a culvert chu kisem pha hen lang, hile, government koma chu sum hol kit nalai ding, ipi ham, government koma bel kit nalai ding. Hinla government chun chulai budget hin sem a, iti bol in phante ati uva chu nabol a ahile, na small chai te na sum namu nalai ding. Chutobang a chu, ei kilam thua en, ani ngai te lou, bol sa ngai. Pathen deipa hi ei kikhopna, ei bolsah pa hi bol teng le, abol a hi Pathen pang ahi ti, ei ta chu lou ti le. Thusim khat a, Step 4, Step 2, Saint Louis, Missouri a konin, January 13, kum 1997 kum hin, hot air balloon ti hi, balloon a len a len, asunga hui ti sunga, mi anoiya touna kisem a, asunga lai ke, ke kum vannoi le ke, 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 Ama, ahung len pat a hi, South Africa gam, van ho pa ni na um a. Feet 22100 a hi, sung lang a hi, hung len a ahile. Ipi ti ta ti le. Ipi a hi Pakai ti ham. Van le leiset sempa Pakai a kona hi panpi hung ding ahi bouve. Na chingpan na be ding nai, na kipal lut a ponte. Israel chingpa chu na kisep gon na kilam den ngai poi. Pakai in na ngah dingin, na huh ding, na jen a, ading ding e. Sun teng nisan sang pon natin, jan teng thangvah in sang pon natin. Pakai in thilse jousea daldoh intin, na hoidam ding nante, tua pat tonsot gei in Pakai in na vaipon na vaidun in tin ding hen. Pathen in hiti athu hi, tunu Nenghoichong, Chongboi Singson a dingin, Pathen in upi. Kipui pan, phatthei, esei te, kadam theina ding, aphattheina ding, tia sa o o ke pa. Ana bol di bang tuni hin, na loi nu na hung lou tin, na bol na sa o sa bang tin khat no tin ka tin hung ding lou hin. Pau na man pe hin. Ken pau na ni si ni. Iboncha, taopi, taopi dinga hung kikhop ihi. Okay, ni iboncha taopi dinga sai. Ken taopi ni si, ken taopi si. Tuni kho hin, hitin na phattheibohna ga chu kamu kamu peu na hile, MTh Christian Education in phatecha nan chai thei. Tunia na anga kipa thu sei a, nangma thangvahna kapeh thei jal un ama jal in kakipah un namin loupi kathangvah u ahi. Pathen, ahinkho pumpi hi miho jouse simthei lekhabu banga kipa jal a, miho jousen asim teng uleh kipa thutopna anei uva, alunglhai un lungkipana anei uva, chule lhagao a mangthah in hon lampi dihmuna anei uva, nangma mudohna anei uva, lhagao hinkho kikhenna anei uva ahi. Nangman ahinkho atahsa, ijakai kimpen le damtheina kimin pen tia nahenga kataopi ahi. Abana jong ahinkho hi nangman napuipeh kit nalaiya Pathen, alunglhahna thei hoa kona nachomkhen a, chule hepna lhahna thei hoa kona jong nangman nachimding jenga navenbit jeng dingin jong nalungset nanghen kataopi ahi. Ka Pathen, tuni kho hin katunu hi na anga kahin dinpi in, naphattheina kakumpi. Phattheina kin Pathen neipa, phattheina kin in pen lang, kidam ludam pen lang, chule mitphat haphat pen lang, gophat telphat pen tia kataopi ahi. Nangma nahinkho lhung chai in ding dingin lang, Ahahsatna chan a ting ding in, ahahsa man a anga tao kum jong le Pathen in ataona ngaipeh a, ngaidam a, hahsat ding jeng ding ngaicha, tu phat tah hi, na panpi phat kit bol ding na ngaicha ka tao diu ahi. Anu le apan, akipa jal a, kipa thilto ahin to doh ho jouse jong, nangma koma kan kihing tha, kihaina bangin hung lhung hen tia na khut a kahin phan doh ahi. Ama dinga jong damthei phattheina hi ding hen lang, ahinkho lungkei a phatthei achan hi ding hen tia, hiho jouse chu na khut a kahin phan doh a, na mi lungset khoto na ngaicha ka, ngailu kahin ding ka Pakai Jesu Christa mina ka tao ahi. Amen. Pathen in phatthei boh hen. Kipana maicham isim nau kin upa Doctor Pu in, lom te nei chai kit tauvin, ama chunga kipa thu isei uvin. Tuin ikin gon u, malam ana chal kit tauvin, tua hi alolhinna chunga houlimna, Pa Hemsa insung mipa hung hi ding ahin. Ama hung kichai chai le, houlimna insung mite phat hung ding ahin, hiche hi. Vanneicha a, mipa hung kichai chai teng le, insung mite jong phat hung ding ahi, ti bu kai ding, ti hetsah in. Pa Hemsa phat hung kilut ding, tin doh pi uvin tin. Hiche a insung aban a jong a insung mite phat hung ding ahi, koi le. Insung mite kaiphat dol ahi, ami agam pe dol ahi, koi le phat hung ding dol jouse man thei diuva kahin vetsah uve. Tuni nikho, nikho phatah, phat phatah, ei ngailu, nei lungset te pa, insan pa hi tu pa, Pathen, apa chang te hi. Tuni hi, tuni tong boi, nu le pa, mai suah ti khu, nu pa, pa, ti khu ka hao ve ding. Alunggel ka ngaito a, ka ti to se se ti se hen. Lupun ka e to to ngaito na hin. Jong na chom lam ta sa a, sa se kan mai mai te. Asu tu na ti mai tu ti tu. Masapen ten. Tuni kin thenga dinga, Pakai sa, kin theng tua dinga, ei panpi diuva, Pakai sa, Pakai sa, u, tia dinga, kin, moya dinga, kin, masapen ten kipa ten si. Ani chan na, mi tabang ding bom, bom lou te. Lo di te lo te lo di, si to tu di, tu di la ti ya ai. Koi koi hi ko le, lung nga he si ni, ai ko pa he, lo. Sam ti te kem lo he. Lung gen ti gen ne he le. U le nao, u le nao, u le pa, le. U te, u le sa te ho lo si, gen tam he si. Thil ta ko ko pa hi, ta lo si, ta ko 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 ko, neo ta le ta ko ko. Sunga, ngailu ta, ka nu ka pa to, ka tu to, le, sopi le nao, u le ta to la, ko to, se, u te ko ta, pa to, se, le, Pakai jal in, na chunga kipa thu sei pa in, ka ngailutna sangin ka ngai. Tuni ka thupi ding hi, kei ding hin Pakai apha e. Kei ding hin, tunia khom ho jouse sangin kei ding hin Pakai apha e kati ho. Pakai in, tu dinga chate le, chate ho ding, Pakai jal in, ajo, tene, nu, jan te pon, jingkah te pon, ma jo sin tu mai sa, tao. Tuni hi aga kamu le kasi ko ni pati. Chate na hin, ahin dan ko ten, kasi a kati to vang, alai ni. Koi ti pha dam. Yeng ka, ti lam. dinmun ding ham, ego hoitah a dinmun ding ham, Samsonel itobang dinmun ding ham, Chongboi itobang dinmun ding ham, Boinu itobang dinmun ding ham, chu a phat phat ka vet ngai. Apa jong lhasam lheh jongle, ahilou le apu jong lhasam lheh jongle, ahung kan ko in. Apa jong hu lhasam lheh jongle, ahung kan ko in. Apu le apa toh ban, apa nin te ho le, tu toh apa te ho toh, si hin toh ban, hin ka pe le, Chongboi hi ka pe. Boi, napun neocha Bible ni tin, napan neocha Bible ni tin, napa nin, mi he kham, chan ham tat ka ni tin. Dunia ni, ito, to ban to ni ma, ito pat pat ka ni tin, ka boi. Pan, pan, lai. Tin pan, tin ni, tin pan, pat ka ni tin. Jesun, Bible hin sim ding ti hi, neo ti ti pai lo hi, insung a hi, ima sa lo ti ni lo. Ai ti, tuni gen tin ngaito jong le hen. Apong lo ni, tuni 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 pai lo ti lo. Gen. Ka tup khat hi, photo te ni le, mui mo me, ka gen. Kei ko, nang sin a ko na in pila, Pakai dinga kan ki ko na, Pakai dinga. Ahin na ko tong dinga ei ko ko ba. Chule, ama henga kum te ki chulo ma te pa hi. Hiche ngaisat pa hi. Ko mu so le su bi te, te ni ki ta sa le ta ka ni. Jesun Pathen gon kumin. Pathen ko ma ka tao ni. Ka ti ma ka tao pa ni. Na sa te man kan lai. Ei kam kam ajat nung sei pum ka te. Aka hin chimo te te. Ajat nung sei pum te, suma kat het kan ni. Hichun ti ni hin sim le, isan ham kat tu hin, sun na wan hin sim ba ni, aka la hin ko ta pa, u le na ki ko na ki ko sun na wan ho le, ni sun ko ti kan te, ti hin gel le kan ni. Apa lim to, ka hin la tu ko ni le. Ai, ti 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 hin sai sa, ti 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 hin sai sa. College a hin sut ding ahile, semester khat ham ni ham man kan sut ahile, kani jouse bol a kan sut ding ahile. Kalung akham lheh jeng, kalung akham lheh jeng, jeng. Pathen koma ka taovin, tu tu dinmun la ka dinmun a sa ten, ka dinmun a ka taovin. Kipat na, kipat na, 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 Pathen ka taovin nai. Pathen lampi khat eibol chil tau kina, ka u ka gel. Malam sut theina dinga ipi ngaito ding ham, ka ga tia e. Lampi khat u te, ati. Tuna ni pa ta khat tu ti kan sei ko ding de si. Tunia dinga jong hi, gat na tong boi ma ka tiu, pa ki ko ka tiu, ko ka tiu, ko la ko ko ka pa. Ani khai, ama mo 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 ma ka tiu. He pu, he pa. Ka chanu Chongboi hi, na va va ko ni chan gei tu nung so ahi te hi. Tunia hi, akin neo cha na ko pi na ding ahi nang hi. A poimo te ni ya ko ni. Ai ni ki Chongboi. Ai ki dan dan ni na le le ki so ni na le so na. Tuni, ila wa ho pa ki hi, ko ma ki ko ni. Rowin, lampi bou na kate, tin che kate. Synod in sponsor na bou tin. Ahile, semester khat min ya hung ti do ahi. Min so, min si so ta. Ahivang ahi, lampi hi to ti ta. Yung kama ki na ta. La ko ku ko ma ha ti a. Ale. Nang si ko ko ale. Hallelujah. Ka u le, na ka u ba ka u ai, ka u ai tu ni ai, ni la ai, hung ding lo ti, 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 ama ni sa, ni ke. Ale, Synod in, BD ahin seisah tan, ale, ahi chan apate ho, mite ho, keini, anu le pa keini sang, apate ho, ahi pa ho. Apate ho kan sa kan so. Ilop ti hi, lop bang ti hi, divide ho. Kopi ti hi ma le, Abi le anu vang, anu kap ko sing le man, anu ti kap, kap ko sing le man. Atao to apa le sa to. Pathen jal in lampi ahung thum in, ahung suh tauve, in ahung hung tauve. Hilai tah hin, Boi, amai lam le hin se kan ka te ba la ke hung ka se. Insunga sum mu le ding dong le ni ka pu. Sponsor le try ka. Ale ipi ti ta hung ka te hai. Epa, malam ka su ka mu le. Ati ko e, ko e na pa, en di. Di san mo ko di san. Ati na pa, e ko ni. Ni ti na la ko ba. Ichai ko le, ko sa, ko le le lo, ko le le sa, ilu ka ti, ai ba, ama ati. Koi matan, matan, ai koi. Pathen, Jehovah Jireh, ama na ni ngai ko le, ye. Ye tin, lo kam kam, u he, u le, u le, na, na la koi. Asum, pau asum kam kam. Ahung che ta, semester khat le ahung che a le. So, kumai chunga chu le, kei ding le, a insung mi te dinga Pakai phatna hi, tunia hi kasei doh lou ahi, i ka lou kasei, kasei doh lou ka lou ding ding ko le hi. Kachanu Chongboi kasei phat ahi pon, ama hin le min mu jouse, ama ngai mu lou koima. Nagaland a, apate ho, ko anu ni, apate ho jouse, Chongboi lai kasei pe hi, Chongboi. Insung lam boi hi, ba le Chongboi. Na ol mo lou te. Hichun, apate ho jong khen khen ni khen ni kom ni kom. Hiche chung a chun tuni a hin, amin chet vang sei tum kati. Chongboi dinga a sponsor ding chan. Kithopi ding ani ka tum kiti. He ka mi jong lo, account number. Kona sei ti ham. Account number ani ti ma Chongboi ani. Account number ni ka. Ngai tai boi. Sigen ti ni het ka account ngai. Pathen koma kana tao, kana tao ding Pakai, service nei. Tia kana tao tao ding ahi. Pakai ka tao nei sa, service nei sa. Service nei sa nia, ka kicheh na hi. Ka la lo bang hom, te ka nei jong le. Tunia hi chu hahna vang jong chu, pu, Pathen lampi eikoi diu ahi chan pa, hichan gei ding hi ahi pa ahi. Anao teni chunga jong Pakai in kipa tin, chule a u teni jong khosa ahi chan. Keini toh, keini seh hi, a u teni hi, a u teni. Phat jouse a chu bai ni. Hichun, tunia hi, insunga nu le pa te ho, ahoubung mi te a kipan thu in a khosa in, ahoubung mi ahin, boncham ken ka ngaisang lou kum jong le, ka u nang pui, Chongboi le an ding in tao te te. Ani sa sa vai pu nei pu, amani ding in tao te te, pu pu tao le, wa ma pu nei chen ke ding mun vai te, te ka tham vai e. Ahile hichan geiya Pathen koma kitao, kitao dinga, Pakai. Chanu hi lolhinna chu teitei tin lang, lolhinna nahin chan got ding le Pakai thangvah, pa pu ka sei lou, pu le ka na ti te nai. Hichun, kan kitepna pa hi tunia ka kou suai. Pathen ka thangvah, imacha ka nei pon. Ajeh a isei u Pakai Pathen hi Jehovah Jireh, aumlou jong sa thei pa Pathen. Lampi igona hile, thil jouse hi aum jeng thei ti ka mu. Hijeh chun, apa te ho jouse toh ka hung sei khom uva. Tunia chu neocha kahin khom u chungchang u ahi. U le nao ngailu sem khom khom u jouse ngai. Adeh in kipa thu kasein, nangho jouse hung lou hile. Itobang lunggel ngaito, gong ding kating seidoh jongle, lolhinna hung lou kei, chan gei in nahin gon uva, chan gei, bohsah ding kahin ti uva. Nachanu, nachanu, nasopinu, nanaonu, bohsah jal uva. Tunia hi chan gei in, kipa le thanom a, mi maicha, maipa te, nao hi, Aloin, apu in Bible chang khat ahin sim in. Psalm number 121, chang 1 lai tah hi. Keiho dinga kathupiu ahi. Chule lai katahdoh u. Thilpeh pha jouse le, hoitah in chunga kon hi, pa a kon hi, ti katahdoh u. Kaden hon ja kona eipanpi u ham tin, keima tina hon kave. Van le leiset sempa hin, Pathen a kona kapanpi. Tunia kasei. School pha pha le school hoi hoi la kaisah lou lou pa. Ama jong hatah in kibol. Akiham bol pa ya, ama ti kati ko. Leo kipat na ni kati kati bol kati mo ta ni le. Kati ho hi ke pa hi. School pha hi kaisah lou lou. Mo to na. Mi chan, mi het chan, simdoh chan, ama ho chu mai, kamu su ke. Ti kasi ko, he. Alo, ti le chu mai. Kipa su ke, kipa nau su, kipa nau. Kan tu ba ko kipa nau su le. Adi se ning ga tu ku nan lam le. Tunia hi. Kakipah behseh jeh uva, insung sanga mopohna nei ho jouse chunga hin nasatah in kipa thu kasei. Kan ta ti ka tin, cheng chu neokhat hin sei mang katin, tun thilpeh neocha cha, kipana cha cha, thilpeh neocha cha kan bol. Thilpeh neocha cha kan bol, masapen in tunia thilpeh bol uva ipan thei uva, Pu Sankai, Reverend Sundoi, Ani channa hin, helou te, helou mai lou. Tuni a, ani channa, hiche houbung sunga, houbung chairman pu, ama jong hi, Chongboi ho sa boi ta kahe ahi. Ama jong hi, tuni hi vani, ngailu, ngailu jong le, dinmun nasatah a sim, ama jong hi, ama jong hi. Ani channa, tuni a, Beidankul, KNI Panpau, Helun, Hongkong Beidankul, Beidankul Center pa, Abani, ei, ka son nei te, son na khan na mi ko khan ko su te hi. In khat kibol te ngai le, u te jao lo khat kibol te to he ni he. Kei ma ka pu jong le ko bin jong le Chongboi ma ko bin, ai Chongboi pa, a pu pa mon, ama hi ka si nom le. Ani channa a pi a nu lo tu he a pu te ta pon, ama jong hi, Le, kei dinga ka pu hi, ka pu na ni. Tunu lo ding sunga, i neo sa. Tua hi kei kan kei dinga hat chen kei le ka ti. Pu pan le ka hung le ha ba pu pan le. Ni kan ngoi lai ko tua. Ka te su te lungkham te lungkham te lungkham. Lungkham te le, i spray i ko hi, a dang hi ma um lou. Gasi te hi ama jong hi supi ho. Mission ho ahi. Ahivang a Isua ngailut dan ahi. Ahi le. Tunia hi kasei doh nom ahi. Kei hi sing si sing song ho hi. Ama kha katam le. Milong la ama kha katam le. Dei dei la ama kha katam le. Tunia hi. Kirin. Ti ho. Lampi a kirin. Pen ko, in sot ma te ni. Amaho jong ka ko ni. Ngai ka kon ta ya. Amaho jong ka ko ni. Amaho jong hi. thei u ve. La tu ding ahi, mai si na. Tuni, tu ma tu hi, ngai ta hi, ma ta lo, ya pa, ta ni si. Abani, tunia Pathen pa sei lai san te pa, bai ma pa. Wow, bai ma si na. Au. Abani, insunga, a u, a ri din, ama jong, din jong, pa te. Abani, Jesu te, tuni kin kibong chungchang a hin, ma bu ho hi, apa te mong mong in. Jan lai ang baro chan dia, i bu ki, jong le, tuni ma jong, ma tu si a ki pa na. Kin pa si si pa, i jong si a he ko si pa. Mo nu, jong le, a u nu, a so nu, kin ko na ni tu sa pa, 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 e la tu, ke si ke ho, ama jong. Mite pan kijon ding ahin, hijeh chun kipana kin ahi, lungtai kimanchah ding, tengle ahung jouse jong kontah a ipanpi ding kahin ti ding ahi, tuni insung mite pan jong, ban jong a kilah ding kahin hetsah uve. Na, kan nu, no, na, in, pa, pa, na, mai, nu, ne, ta, pa, ne, ta, kal su, pa, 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 Lamkai, teng le, Gambih lamkai ho ahin, Gambih lamkai, Phai Gambih, Mogon, Bazar Gambih ahin, teng le, Nga gollhang u le nao, hing le pang, aboncha chunga kipa thu kahin phong kit in. Aban kit in, tuna kin thempupa hi, keiho, u te ho ahin, ama jong hin, ama hi, mi a tin na, ati khat keiho hi, kakipah ji le hin, a un tin le ya, keiho hi, Una, u te ni na te ni. Mani ko keiho ni chunga, keiho ni chunga, amani ni chunga, neo, ni teo, to teo, lo te, apu teo, anu teo, ani ni. Ibana, Ilanga, belanga, mutou pa, teng le, keiho, a u ta va, kati keiho hi, thingphai te, tani ni nei hin, u ta lam pai hin, Hitin, kapu min jong hi, mi gup mi sagi lang, ala din, hen ke ka hi. Bana, tunia, hiche lolhinna, vangphatna hin, hin nua, chanu ni, nu, kun, pai ti ni, ti ni, ti ni, ti ni. Insunga hi, Bible, Scholarship, Ani channa, kum silva ka ni. Ajo, ti mo behseh na ka nai ti mo ni sa tu ni. Tuni ki pa na, ki ma ki dinga, ngai ki ka hi tu na he. Hiche mo kon da ya kin de la, ko lam kai ho do si mo hi. Ti le ho bang hi si ma he, ti le. Ina um lui nau, lui phai bang hi, education hi, le, adang dang chu le. Kei jong, adang le, jong le, jong le, amu na ho, kai ho, HPD lamkai, Mokon area, Saikot area, Tirhong area, Amaho te, te ma jong, salam te, tung ba kai, ba, ba, te, te, hao, Pathen vahchoina in a kikhom a hou thei thei, mang lang, ka la si si te. Kapu teu khu le, Nehal le Kanghal. Kanghal cha khu le, Kithangkhan. Keiho hi Nehal. Madang te. Pu te thum la chu, kapu Chongkhai ko ta tin, Langko pa. Vana Kithangkhan. Kei ye, Madang pa. Ye. Kiti te, Madang te, hilai insunga. Aban ban a hiche dang dang mai. Makho nan bol bol ding hi. Nadam tamtah nan bol a ngai. Kamu. Hijeh chun nabol sih le kidam mai. Ni kai kong ding hi. Hijeh chun tuni bang in kahi mo hi sei tapong e. Tu tu ngai ni e ni ti la. Hijeh chun kakipah in. Chongboi hung um tin. Mu in. Pon chun choi in tin. Anu lam ten. Anu lam ten. Tu sa ya ni. Ahung kine lo ni lo hung. Tapa ni. Chun. Nulam, nulam, nulam nu khat. Iti he sai kai ka ni chu. Na jong na kipa ye ni. Cha jong kipa ye. te phat ahi nalai jin, houlim dinga lom, houlim dinga kigong i um uva ahile, phat kihong nalai e. Pathen vahchoina la Pakai vang, vangbohna Pakai, ila hi same. Pute ho, houlimna phat, na kitante. Chongboi, apute chu, keima mi kate. Kona, sa na ye na. Tu ko ni mo, u de mo. Ke na, tu ba. Amo, na ku ti mo. U na, u tu ko ni ku tu na. Na yo, na ba. ahi. Ei hung hahsat le avang chu, um le ei che. Ahi chu, ei hin ta lou chu, amau in hung kitoh a, hung dam, hung dam, hung dam. Ya, tu ta, tunia, atunu, Chongboi, MKS hi, kipana inei pau hi. Ka kitai na sa te ka ya. Mo mo mo. Chun, chun nang ta chun mo ka te. Pa, ne ya mo te. No, pa ne ya. Ka ne ya pa. Mo mo mo. Na pot to chun. No. Na pot to e. Mo. Ye pa ya mi te ki pa mo mo mi. Tunu, ka ngailut tah tunu, na pa vang, vang, ti mai le. Ichan chan le, ni le pon lou, apha nai. Ahilou le, kum le vel lou, apha nai. Ahin, na kalson lou na pen tah ahi, ken, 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 vai ha, vai le kan, hiche vai le hi. Ka chanu hi, hepa, hepa, English, English sa sa. English ngai poi. Ei pa ka ta. Ka dei ka ka ko ka ti ni. Ni hoi tong kichu. Na pa te, na pu kun jalal ni. Ka kipah in, ngailutna sangpen in, hiche Bible hi, tunu Ninghoi tong kahin pe. 11, April 25. Hiche ahi. ti chun, ken jong, ite ni le tu bangin, in ni le tu bangin, iti jong le, iti ngaito dan ti chun, ama ni tu bangin, ken ita ko, iti tu bangin, ken a ta, ken ka mu lou lai, iti sa ni a, iti jong, iti dan, iti bang dan, hitabang, chanu te ho, chana, hangsung, bung sunga, hitabang lolhinna te ho ni hi. Ka gel ni le, se in. Ka nu, anu lo, sa te. Ni ka pi lo, a sa te ni, a su. Ka pa te ni, su ni. Ka tu ko na si ya mo ka tu no ho ni sa a na ni, a ni sa ka ti. Ka hu ni pa na si te ko ni te ko ni te ko ni ni ni. Ka ti pa ko ko ni ti. Ni ni ka tu ni lo ni ti so ke ti ka. Ni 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 pa ti. Ni na ti se ni. Lo mo le ni ka ti. Ni ka ni ya ni ni ka. Nang sa ti ho ka na. Pa te se ni. Ebo, ebo loi nu. Ti tu chunga. Ta ka ni. Ama um lo ya, ama tam ta lo ni. Tu ni lo ni sa ni pa lu lo. Ama ni sunga ni ni ni. Ni ni la ni ama no. Ka nao, ka ni ka pa mai ka ma ka ni. Ka ni le ka ma ai le, a bang ni le, ka ni na ni ko ni le. Ti ja tu le hon ko ni. Pa lo ku se ka ma hon ko ni ni mo ni ta. Ti ni ko mo le, ti ni lo tu. Ti ni ko na ni ti, ka ni ka lo a ni ti le. Ti ni le tu. Ti ni mo. A sa ni ti ni ti ni na sa le mo. Ti ni la ti. Ti ka. Ni, ni, ni pa ni. Ka sa na. Ti ni, ti ni ka chu. Ti ni mo, ti ha ni, ni tu. Ama, ni pa lo ni, ti ni, ti ni. Ante. Chutah le tuni a, ja dinga long, Pathen jopna tong, minister pa ahi, chulai muna houbung lamkai ho ahi, chule agambi a, houbung jopna tong ho ahi, chule va kipa thu kasin, kajanau salam kan bol uve. Keiho hi, kei va ahile, anjo a conduct pa kan phun ma bangin, SATSU kiti Saikul Area Theological Students Union chu ahi. Ka thilpeh diu hi ka sopinu, ka loinu hi. Tuni hi, hung kalson lounau hi. Thil thupi tah kagel uvin ka lou, ka jon ka thunga hung dingin. Hijongle nina, hiche hi rin lang chomcha khat kan kilah diu ahi. Ajeh chu keiho kikah a hi, lunghel jong um, chutah le kipa jong um ahin. Tuni a hi Chongboi hi, tahsa lama dinga chun keima dinga ka tunu hita jongle, theological lama, Bible sim lama dinga ka senior jong ahi. Dimapur lama na pansah uva, training na tho lou le ti phat uva chu. Keiho jong ka kipat doh uva, loite ho, lai loite ho hi Saikul lama kona hung uva, Jamnoi a kei toh, Kaija in la pa uva. Hiche lah a chu, go pasal chu lah a chu, nungah Chongboi ahung ja. Ka gel gel a le, ka gel le, tu chen gel, pasal ka numei khat cha ka um lou ta le. Ama pasal bang jeng in, kasei anung in ama jong tong ngai tah in, lampi jong kahe pouvin, Khansong chungnung, Khansong loinu ti lampi khu aum khai ti chu neva kihe. Tongboi jong kakipu pheng pheng a kacheu le, Senapati kasuh doh le. Hita Dimapur lam kana jot uva, hita chu kana vah le uva, houbung lamkai ho ahin, KSO ahin, approach sei ding kana approach uva, loi le pai te ho Bible simna dunga, South India lang hin hoilang le relief ho kan hol le uva, Pathen lungsetna Saikul thang chu, kihon jong, kajo kham kham uva kana supply ahi. Sa chu jong ana la kha diu ahin. Hia chu tuni a, MTA Chingchai, kaloinu, kagolnu, Chongboi hi. Dimapur ka um uva, relief kalo lai tah uva, ama jong genthei tah a chu, kangai leu ahin. Hiche pen a chu ama college lut ding ahi phat na hi. Ama hi kana thadoh uva, college ana lut ahi. Min phat kalou tile, gal jong kichai lou na, ama MTS ana chai ding, ama vangpha kasa u hin. Tuni a hi, kipapi lou thei poi, kahung kalson uva, neocha jongle, thilpeh neo khat ga nei tin, lim na ngai ka mu te, kai kipapi a dong u hin, hichun kaloi ho in thil chu. Ken simdoh in kati na, secretary nu hin pedoh le kipa um inte. Ngailut thilpeh, Saikul Area Theological Students Union, SATSU, Miss Neihoitong Singson, Pathen phattheibohna channa, Clark Theological College, Auglisen, Nagaland muna, Master of Theology, MTh, Christian Education Department, a lolhing tah a nahin chaina chunga, nangma jong SATSU member khat nahi toh lhonin, kahin kipapi u vetsahna, hiche kipa thilpeh hi kahin peuve. Pathen in mailam a jong lolhinna nahin petou ding tahen. Ahin pe Saikul Area Theological Students Union, Mokon Bazar, 21st April 2025. Kali ang lipun kila kating. Te nung kila ta, kati Pathen phatsah hi ahile, Jinglakhun Christian School a khu camp, SATSU te in camp kabol pai pai diu hin, Chongboi jong hi alamkai loi hung hi ding ahi hin, hia chu, kakipah uvin Chongboi jong thanung tah hung jao dingin, avel in, insung mite hin nangho jong nei hethem ban in solpeh uva, camp lolhing tah kan pe ding ti, tah nan ko ding ti kan sei nom e, kakipah uvin. Kipa umin, tilkhouna neitah, tengle, giltah, Evangelist Paolam hi, tengle, SATSU khoa konin na ngai tauvin, tuin, aban jong ahin. Gampi phat kiti ahin, hichun gampi leng la, gampi leng a hung kalsong jouse, tengle gampi ho ma ho bung, tolsung mina hung hijongle, hiche phat hin kilah diuvin kahin hetsah e. Amasan, itobang phat hoi phat pha eipeh uva, Pa Pathen hen kaivah e. Tuni, nikho hin, lungthim lam tena, hahsatna, kiteng le lamchun puma kivaipohna, ile ham, chun lam jongle, tuni, chelai, Longkot lam sung, nung le, hiche, Longkot lam sunga kona, chanu Chongboi a kona, thil jing khat ma, lungthim a, vaipohna maicham a, kan ti ho, ting le, dang, amo jal jin, avel in Pathen kahin thangvah e. Tuni nikho hin, gamgi hin, kum sot behseh lai hi, masang in, Zephai gamgi ana kikhai ha hi. Hiche kum li sung hin, Molkom gamgi hung kikhai ha hin. Lai verse lam hin, sang behseh lou le kihung tu. Ahinla, tuni nikho a, hiche lai a, hung a chang koi. Hiche Zephai gamgi a kona hung kihahna nunga, Molkom gamgi a kona. Bible sim lama, MTh masa pen ahi jin. Ama chu lam lam kan ni pa na pen ni he. Tin le, tuni nikho a gamgi hin dia bu na chunga. Gamgi ni. Ama le, ei sim ke, Hitabang a vai le pi ni ahi ni le chunga. Gambih lamkai hi, gambih mipi te ho jouse jong, amaho chunga kakipah pai e. Hijeh chun tuni nikho hin, Nungah Chongboi, hichan geiya, atongtonna, ahin neina chunga, lolhinna, lolhinna chunga, vailhunna, kin geiya, kin geiya, kin geiya, hichun kati jong, kakipah nau, insung mite kangailutna nau, kakipah nau, kasah nau, gambih miten jong, kipa thilpeh neo khat kape nom e. Hichun Nungah Chongboi, gambih min kipana, gambih nahin bol hi, lungsa le pa mi ke. Maban jong Pathen in atohna thamna jong, Nungah Chongboi, Pathen in pui jing intin, tun gambih level pa tu kasei nahi tin, tin gambih sung hi, alom alom a ho jong hi hesah ding, alom alom a ho jong, amaho jong thilpeh neo neo nung tin le kipana, tu asei nom jong le, hiche gambih phat sung hin, gambih sung hin, alamkai, aban aban a, Tuni keiho jong, insung mite ho, Chongboi hin, ka upa te hin, gambih nute ho hin, Maphalai nute ho hin, hin, pha ka lun, amaho chunga kipa thu kahin sei ahi. Ima chu ahoi apha te hin ahilou le, kanei, kabol jou ding le ahi vangin, gambih a nute ho hin, Maphalai nute ho hin, kipana jal a kahin kai pen in, hiche in neocha, pon le, kei masanga phat ni le ho, pon ni le ti ho chu kavet na ahi le. Ajeh um ngan tabang, video ka shoot ngan tabang. Ka ho chu ko tu in kavet na ahi le, akipe ka pon, hung jong kahung kin doh ngam lou hitan. Ahoi le le ding, kei masanga ho chu. Keiho abang, ahoi poi in jong le, nei le ti lam ngai u kha jal a, master nahin kai na jal a, kipana jal a, kahin ti u hi, ti chu, ni san ti lam, phat bang bang ti, la da in ka ti, Maphai te si an si le ti mu in, ni ko in, in kahin ko ti, kahin ding ko ti, gambih nute ni na jong hi, Maphai nute te si an te ni na jong hi, ni kahin ko hi, na ho, tuma jong hi, pa e, ti chu, kahin na, kahin sei ko e. Gambih level a adang ahung um nalai le, tin to tin phat hi pan le pai mite. Amasan, hitabang phat pha eipeh uva Pathen chu thangvah in hen lang. Tuni nikho chu, lamkai ho kikim na phat hin, lamkai ho boina gel hile, secretary pa lam pon. Kal ten pa boi chun, prayer dun toh, kei chu kahung kisuh ko hana, Tuiphai gambih a KCK hon jong. Chongboi, Nungah Chongboi, lolhinna. Hichan gei, Master of Theology in chai chunga hi, keihon kipapi uvin, thangvahpi uvin, gambih sunga dingin lamkai laite. Hijeh a chu kipa thilpeh neokhat kapeh nom u, hijeh a jong kipa tah in sanpi le kipa mite. Kahin simdoh da ding ute, memento nei jing e. Ga ding nan ka ring a, Maphai a khanglai ten jong. Kamu jeh chun, kipana jal in ngailut kasah na hiche, natu na ngai khat na kichoh na dingin, kipana jal kahin pe e. Keiho phat in tan tan te. Houbung a kona hijongle phat mang nom ho. Kei vang hin se sao kum kate. Ai, phat hi kum nan ta ba tan. Kei hin phat hi se sao kum kate. Kei hi a le phai lam hi nang ka hin. Tia phat se le ai chan to kilo na. Pathen a ding chu kikhenna chu aum ding pon ahin la, tahsan hina chu. Gamgi gamgi tia chu sei un le. Keiho hi Phai gamgi lang kahi in, tia chu. Keiho jong, tunia chanu lolhinna Pathen a kona amuna chunga hin. Lekha khat kamu diu chun pate lamkai hina chun tuni kaloi pa, kate pa chu Jangnoi ho Ngamlen hi kahung tapon. Hichun kaloi pa, prayer pa hung tin a, pa hung te pa hung manin. Hichun, keinin kamel kahung lah man ahi, tin le, gamgi a nute ho kikoi. Hung in lang lang ahin, kei chu to ho, kei to tin, khu jong ha sei da tang kati. Na tong vai mo na. Mi in envelope nan, nan pi hin kei vang hin, thinglhang pa mong mong na kan bol e. Kiphat lam ka ham kati u le. An ti le le. Yen, yen ni kiphat lam ti le to. Tuni Von Thongboi, ma, amu bai tun, kipana, kimgona, Dimphai gampi, SK lo. Kimin pha nau tu hin. Alom bol teng, lamkai ho hi kei kim lo hin nang, ka he hin. Kul langa boi a kim ta ding, kim to ko hin, he ong le. Dimphai gampi, kikhen nau hi, ho tu kai jong le. Tuni a, Dimphai gampi, SK, wai ha mun nau tu. Genthei hahsatna tampi hin toh puma nahung kalto nahin, namabanin jong mihem lam ve louva Pathen mai navena, thudih thutah a igam sung u le khangthah te dinga jotjui thei ta le, hangsan tah a Pathen ina hung pang kit ding le kalto ding dingin Dimphai gampi kahin tem kit uve. Chuna chung chona chun gampi KCK jong mangmo thilpeh a dingin, kei ngen to hi kahin pe nom uve. Sim da tau te. Hat wa kai. Keiho gampi hi, Dimphai gampi hi ka ma hi. Mi tamtah in me koi vangin, nai pen ho, na sa pen ni ti bang a. Mi tamtah in, kipa mu, kihou ni kipa, ti na. Chu khat ka la, ni chan te, ma te. Tuna ni pa la, ka dia. Numei te ha, ma bai ka si. Aman ba ya, la ti. Ahin na, tuna ka la ya. Tuna ni sa ya. Golngang Thangkhou vahchoi lasa dingin gottu chan eilou diu vin lang. Ama hung kigot jing lai in Molkon Bazar board ho phat chomkhat kahin pe in. Kiphung hai teu Pathen thangvah kapen. Chule amani Pakai a jana chang tuni kin Chimkhua i panpiu, Doctor Pu hi, chule Pakai lhacha, Pastor ahin, Evangelist ahin, mi tampi, chuteng le, Sapsu lamkai ho ahin, mun mun a houbung a lamkai, Pakai lhacha ho jouse, ngailut jal a insung mite ho, mun chom mun chom a kona hei jing pha uva, tukal sung ho jouse, Molkon Bazar khosung mipite jouse chu henge kangailut nau tampen diu e. Kei chun program a chu phat mun kavet nom lou hi, chun phat mun kichang lou hi ham tia kagel ahin, kipa um thei ding tuni nikho hi, mi aja jouse dinga kipa ni hi jong, Molkon Bazar te hi kipa u ahi. Ajeh chu, Kaithang sunga, kiloikhomna, khocheng kahiuvin, hiche sunga hin, houbung ni umna, kho kivaihomna um ahi. Hiche kho kivaihomna sunga hin, alang alanga nute ho, jingkah matah tah houbunga taona, aman uva, khosung, veng sunga dinga taona man jing ho hi. Ajal in hi, lungthim a khangthah te ana kingah lou, ana kingah jing chu ahi. Ahile, dimsah lou ngai kahi. Tukum, dan le tun jongle, khosung a hin, hitobang, kipana le lolhinna, nikho thu le la ho hi kihou dingin, ahung jing tan. Hijeh chun khosung mipite jouse kakipah uvin, Pathen kathangvah uve. Nungah Chongboi hi, agimna, chuteng le, aguchuna le, aponpatna ho hi Pathen in mosi akoi pon, nu le pa te, insung mite ho toh a, Pathen in mosi akoi pon, tuni nikho hitobangin, kum nga kum kum hi, kan thei ta hung kimangcha hijongle, tuhin, mu thei dingin, MPH chai thei a, khosung mi kanei u hi, khosung mite hi kavangpha uvin, khosung thusim a dinga jong hi, thusim khat a um jing ta ding, numei, eiho Kukite chun numei sisa kiti, numei, atu in seivai le, i society uva dinga jong, numei a kona hi, kibang thil, sangtah tah hi, um jongle kiphat nalai hi, agamkai sung ho in seivai le hi chun, hahsatah hung hi nalai, hiche sunga kihou Molkon Bazar, Kaithang mun a hi, hitobang, Thusim hoitah hilchen doh nungah Chongboi hi pachatna sangtah kahin pe in, chule ajildoh ho le ahin simdoh ho hi nasatah a Pathen in lenggam a dinga ama hi amanchah a, Pathen lenggam natohna hattah a kahin lah ding ahi ti hi kakinepnau jong ahi, khosung mite. Hijeh chun tunin khosung mipi jouse thalheng a hung ding kahin, Youth Club te jong hin memento kisem u le, frame a hung lut u le, lamination bol diu khat chu kivah ding hin kibol man tapouvin, hijeh chun ngailutna jal a hi ho hin, hiche hi tunia hi keiho hin ngailutna khu lungsetna envelope khat a kahin khum u ahi, hiche ngailutna hi asang dan chu minu mipa khangthah, khanglui dem hon het diu ahi. Letter khat sunga lungthim tah a thuchang hung kisun, hung kikhum lut sang dan chu hinkho manna thei, hinkho semphatna thei jao ahi. Hijeh chun hiche envelope sunga hin phattheina lungset ahung channa dingin, Molkon na jong mun hi, Youth Club ahi, hiche ngailutna thilpeh hi kahin pe uva ahile chan chu ahi. Tuni nikho a khosunga dinga kavangphatna nikho le kalolhinna nikho a kahin pe ho jouse, aboncha chunga kipa thu khomite jouse thalheng in kahin sei in, phat hi kahin sei tante. Gollhang Thangkhao, vahchoi la sa ding kahin kou e. Chongboi, la ni hung kihou tin, ni hung kihou le, hung kihou na khat kakisah doh le. Abang na khat kakisah kit na ti tam. Ina khat kakisah kit na ti le, Pathen vahchoi na dingin, houbung la kot khat ding chu, ti sa le. Hello, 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 hello. Ka kipah in tuni nikho loupi tah le hamtang tah, insung mite toh, chule houbung mipite in, hitia chu houbung lamkai ho toh kimu khom a, program hi ana kisem ding jongle, tuni in lolhing tah in kagel sanga thupi jo le hoi jo in program ache kha in, hiche ho jouse lolhing tah a program ho eiche hahsah uva, mi jouse hi Hatchungnung Pathen jal in amasapen in Hatchungnung Pathen thangvahna kape in ahi. Anina in tuni thil thempu a eipanpi u, kei dinga tahsa lama jong ka teacher khat in kapu hi, ama chunga kakipana sangtah kaphong in. Mun gamla tah, lai vel a umlou hi, Kangpokpi lang vel a um hi, hinlah tuni thil thempu a ahin ding in achun ama jong gelkhohna neitah in, achu hina jal jong hin tin, thil thempu a eihin panpi te ho kagel le, ama chunga jong kakipana seijou lou kahin phong in ahi. Abanin, gambih lamkai ho. Tuni hilai Molkon gambih a kona khangthah lah a jong khat kahin. Molkon gambih seh hilou, chuteng le gambih chom a kona jong, Chingphai gambih hi, chuteng le alom alom a KCK hin, chuteng le KCU, chuteng le KCN, alom alom a hita chu kimkei a. Ni hung thatpeh uva, chuteng le ni hung thatpeh kei u hilou in, thilpeh ho jong, hoitah tah neipeh ho hi, imacha kasah jong hipoi, nangho jouse jong Pathen in phatthei naboh hen ti chu kataona ahi e. Chuteng le khovel sah le thang a um, ja um tah, houbung lamkai ho ahin, Pastor, Chairman, Secretary. Tuni in, imacha hilou pen hijongle, abang chu card in jong ana kipe in, chuteng le abang chu kamin jong ana kisei thou in. Tunia nei ngailutna u vetsahna, kei tina, hung thatpeh kei ho kagel a hile, kei ima hilou pen hijeng jongle, hitabanga nei gelkhohna kei ho hi, nachung cheh uva, kakipana kaphong in ahi. Abanin tuni kaloi te ho ti ding ahin, Satsu, ijou in nong lai hung ti ho toh tauvin, Satsu member hina jal in tunia, Satsu lamkai ho jouse hung thatpeh ho chunga jong kakipana kaphong in amaho hi, feltah a kimangcha hile, tia school a teitei hi, graduation ho kin aum le, hitia chu nikhat jong hi totung mon louva um ahi le, tunia, mi tampi, kavet na hile, ima hilou kavet jeh le, mun dang a mi thum mi li bou hi tuni chu, mi sagi mi get lang ahung kigong toh uvin kagel a hile, ei ngailutna mun kamu jeh in, nangho jouse jal chunga jong Pathen kathangvah in. Abanin tuni, Molkon Bazar Board, Molkon Bazar hilai khosunga vaihom ti hitan tin, lamkai eihin pohpeh u. Khosung le vensung eihin vetkolpeh uva, Molkon Bazar Board ho chunga jong kakipana kaphong in, chuteng le nangho, amaho thatheng a eihin thatpeh u, Chairman pa ka u chunga jong kakipana kaphong kit in ahi. Abanin, sah le thang a ei ngailu a, chuteng le ei kipapi a hung kalsong, nu le pa dol, chuteng le kapi le kapu dol, ni le gang, sopi u le nao, loi le pai te jouse, tuni hin kagel a hile. Kakigot, amasapen a kakigot u hin thil neocha, insung thil neocha bol dinga kana kigot, ahivangin kakigot uva hin, thil lentah hung soh in aum tan, hijeng jongle, tuni program ho hi ana kitatdoh sa hijeng jongle, nahon hung lou uva ahile chun lolhing lou ding ahi, tunia tabang uva hung kalsong jouse chunga hin tuni in, insung mi thaneina chuteng le tuni kei tina nung thatpeh u hijeh in, nabonchauva chunga kakipana kahin phong kit in ahi. Itousot tah ding jong kading chen chuteng le, ipi lu jong kel mai thei tan, kei jong kasung aging jing jeng tan. Houlim la akichai thei mong mong kahi. Adeh in, adang chu thuchom hitan. Kapate ahung houlim u le, ahem a, ahem chu, igon tha jeng u. Hemsa, hemsei, hemle. Atam atam jeng u, ahem ngen, ahem ngen. Thusei chom um kit lou ta, kakipan tah khat kapa hemsei hi, ana improve seh jeng. Chomcha bou sei tuni. Athim a chu kame jeng e. Chomcha bou amang e. Amaho hi. Avel sa in. Tuni, kei bou chun, kho ijin mang ding ham kati na ahivangin, pung 9 vet le, pung 3 ahung val vet le. Tunin, kapate in abon in, insung mite jouse akipah thei soh kei in. Chuteng le, aban in kaga seidoh kit nom chu, hilai houbung ahin. Kakipana seilou lou kapoi, ajeh chu kakipah ni, kalhaset ni, ima jouse a, hiche lai houbung hi eitoh ding ahi. Houbung hi neocha ahi, tuna in 30 jong kahin lou ahi. Akisei chu le, ela le, a e ui pe ni kiti tabang in na. Hiche houbung hi thomcha kahi in. Ahivangin, ima lam jouse hin, tuni, hiche kin ho jong hi, tuni tan ho jong, KCK ho, kale, thomcha kahi in. Hijeng jongle, tuni a hi, midang dang kin sanga loupi tah a hin boldoh diu hiche houbung ahi. Hiche jouse kagel a hile, houbung ngailut jong kachai in. Houbung jong Pathen in phatthei boh hen lang, alen aneo, alom alom a hijongle, houbung hi Pathen in phatthei boh hen ti kataona ding ahi. Tuni hin, kakin ahi jeh hin, BD kahin sim a pat, MD kahin jo gei hin. Thusim hi, nangai, naja nom diu katahsan. Hijeng jongle, phat chu kavet le, kei kagil atil thim in. Kala la hi kahin kah a ding dan tin. Chomcha tah, BD sim a pat in, MD chan gei hin chomcha tah kahin sei nom in. BD, Bible sim ding hi kaneo a pat a hin kana tup ding khat chu ahin. Tuhin kagel a le, kagel toh in. Khonumphai kachen lai u hin. Christmas New Year ding le hin. Hiti chun, kichep golse ho ana um jin, chuteng le, Bible quiz ho ana um jin. Hiti chun, thil tampi hi, activities ho ana um sau sau jin. Nikhat hi, ipi kum hitam a kahin dan, tabang cha kahin nalai. Hichea, alamkai pa hin eidoh, kabon pa hin eiboldoh sah in, a class in, in kiboldoh sah in, eidoh jin le, na aim in life ipi ham tia, khat khat a eiseisah u hi. Hichea kana sei chu ipi ham tile, theologian kahi nom kana ti. Hiche lai a chu theologian ipi ham jong kahe pon, ahivangin theologian kiti ding le Bible sim ho ahi ti kana he. Hiche chun ken jong theologian kahi nom e kana ti. Hiche jou a pat hin kaloi ho hin totna einei in. Pastor pi, pastor pi. Akamu eimu jouse chun pastor pi, pastor pi eiti le katha ana se kha in ja pa le ding. Abang in evangelist pi, pastor pi, eina ti ti le kei chun, chapang hina khat a chun, thasetna kana nei kha in. Sot tah le hi thasetna kana nei in chu. Hinla, class 10, 12 ho kahin sim toh in atha pa in thanopna kahin nei kit in. Hichea chu, hile, kei jong kaneo a kana thanopna hijin, kajom ding ahi kana tin kana jom in. Ajom ding kana kigo in. Ahile, admission kahin kibol tan BPS ahi. Hiti chun, jong jong kanu le kapa jong hin sei tai, insung gei hahsa hijin, mi bangin, inchen akihei lou jin, mi bangin, nei tah a kalsong jong kahi poi. Genthei tah a, jao tah a kalsong kahi. Ahile, phai mun ahi. Hilai kapa len, kapa hem le, ama hi Education Secretary, KCC, Manipur Synod a ana bol lai. Amaho hin, kalut masapen hi hitin, ama hi, taona eimanpi hile. Ataona man hi tuni kasumil hi. Ama lou, asumil tham, sumil lou tham kahepoi. Ama hin, houlimna nei, sei le taona eimanpi, hitin ama hin, hitin taona eina manpi. Ama hi taona man jongle apao toh kilou, ahoulim toh kilou. Pakai Pathen, kakipah uve. Tunin insunga kachanu Chongboi, nathu jil din ahung kalsong in. Alim amel ivet jongle sun jong aum hih, Pathen koma. Ita taona eimanpi. Ama hin dai kata, aneo pese eiti ho mai. Ita taona eimanpi, kei jong kasei kuma tu. Ha le ha lou le, lunghan thim tabang kun. Ila kilou thei lou, ila taona mang hi le, ila isei. Ahile hiche, ataona mang hi tuni in kasumil hi. Alim amel ivet jongle sun jong aum hih e, ati a. Ahivang a chun ama hi taona eimanpi a. Ilim le mel chu vet le hiche a, chun, Sonia jong ana kipo lou lou hi mai thei. Tun jong Sonia kapo jong kati leu hi poi. Kasang, kakhang lou chu kakhang chom de. Imalam jouse a hin ti khova. Kavai khun, kavai khun ahi ti khova, kapa jong hi ama chunga kakipana sangtah kaphong in ahi. Ama in hitia chu taona, iga gel le nuijat aum vang a chu igel a hile chu ahi jong ahi. Giltah eina manpeh in, tuni hin athah pen. Bikin kavai khun a taona eina manpeh in, tuni athah pen mipi ho. Masang a kaga seidoh nom chu ipi ham tia le tuni hin lim le mel in ima apopoi. Lep le mel in imacha apopoi. Kaneo jeng, kanu le kapa koma thum vei kale kiphing khat tan. Ha, ka. Ka u te ho, ve, kanao te ho, ve, asang, asang, ve, kei hi, ipi tia, kei ti nem ham. Ipi neilou ham, kati a, kanu le kapa koma thum vei jeng hi, kha vei jeng ka puri ne, bang khai ta ha. Puri ne da ha, kana jam kha. Hinla tua kasei doh nom chu hile. Lim le mel imacha apopoi. Melhoi le melhoi lou imacha apopoi. Nei le neilou imacha apopoi. Hinla commitment phatah a Pathen a kakal, Pathen a tong dia kakipeh doh thei hita ikalson thei le Pathen a lampi ti eigon thei ti tunia kaga sei doh nom e. Hiti chun Bikin kana simin, ai kahin sei ma bangin, avel hin sei ta tang ding, graduation jong la thei louvin kana um ding hinla, numei hi Bible isim teng le, Synod of Serampore noiya hin, break la louvin, kum khat break la louvin, hiti chun, MPSC kijong thei pai pai hin, pasal vang hi tia kum khat break la tei tei ngai hin, kei jong TTS a kana um, BD final year kasim ahin. Tua, chi kahin chaina, MPSC kahin chaina, Clark Theological College chi ahin. Entrance kana tin MPS a ding. Hiti chun, kana chen hile, Pathen lungsetna jal in selection kahin mu in, mi tampi kitenna la in jong Pathen in eingai in, Pathen phattheiboh kachang in. Hiche la hi ti le, kei jong chun, ha, kho pon, kho pon, ati. Ahile, kasandal hi kahin kichoi in, ka room kahung lhung tan, kavet a hile, semphat thei ham ta, kavet le semphat thei jong tapoi. Ijeh a amasa a, akhoh poi, akhoh poi tia sei nung chun, amaho chunga chun, achuti lunghan kasap set toh. Kei jong chun, khomu lou hi va, chan le khat seh seh kinei helou hi va, kei jong chun amaho kasap set ta ta jeng. Hitobang a chu, neilou genthei a ana kikalson hi. Hijongle, tuni kaga sei doh nom chu ipi ham tile, MPS ka journey sunga hin Pathen in kachunga hin na kidang tah toh in. Tuni hin neokhat kaga sei doh ding, hop nga a, hop keh jong hin tuni hin kasei doh ding kagingcha poi. Kalhun a pat ahin. TTS a hitia chu, ita kum li tabang ivon le, thil jouse kidalha hita, hitia chu von themkhat kipoh a kichen. Kalhun a pat ahin von eipe ding loi, blanket eipe loi, hiti chun neh le chah eipe loi. Mi tampi hiti chun kachunga hin Pathen, amaho phatthei aboh in kachunga hin thilpha aboh in. Chuteng le, kahet lou kah a jong ka room a, mot them, apple them, neh thei them eina khai tia, message a, hiche beh hi na nei in tia. Hitobang a chu Pathen in kachunga hin na atou in, mi tampi amangcha in. Ahile, sponsor kana nei tapoi. MTS kasim. Bikin join kasei ma bang tin, Synod in eina sponsor in. Tuni Synod ho chunga jong kakipana sangtah kaphong in. Amaho in ei sponsor lou. Tuni ka inkote ho, kapate ho sei chu kahin ngansi in, Synod ho chunga kipa kasei. Hijeng jongle kum thum le semester khat ti ding tan amaho a kona sponsor kamu. Ahile, MTS a hin sponsor ding kana lungkham tan. Ahivangin sum neilou hijongle ana kikalsong in, kalhun a pat in hichun, na mess fee ding tia eipe loi, hichun mess fee thum kana kipe in. Amaho jong hin scholarship abol jin, college scholarship abol jin. Ka first year kum a hin kana apply in ahile, amahon jong, ngailutna neitah chun eina neimu in. Mi tampi chang lou scholarship 30,000 eina pe. Mi chu achan a hin 15, 20 ho bep chang un, ahivangin ka first year kum a chun 30,000 eina pe. Ahile hichun kahung kimang dong pen, akhah khah in, fee ho ni chun kahin kiman tan. Ahile second year a hin kalung akham tan. Sponsor kinei lou, hilou le sum themkhat kinei lou le fee clear hah ding tai, ana ti hile. Hiche a hin Pathen in kachunga midang tah in atong kit in. Nei sponsor kit jongle chun, sponsorship lekha nei jih peh ding kana ti hile, aman eina jih peh. Hiche chu ka entrance a kache a document kana submit kha ahi. Ahile aman ei select pa le, amaho gel a hi church in a sponsor ta ei gel le, ama asunga hi imacha ahom kit u. Ahile, gal ahung um tai. Gal ahung um in, amaho gel a hi, ken jong kasei. Jo, amaho gel a jo sei a kasei poi hita. Amaho gel a, Imphal Christian Church sponsor a kan um ding chu ken jong hin, Pathen jong alampi jong eigonpeh hin, ken jong. Hichu pansatna in kana nei. Church le akihal kha tan, sponsor le kanei, kanei ta, amaho koma panpina kana thum ahi. Mi tamtah ding, gal um hi, thina, manna, lhaset lungset um jongle, Pathen in, tunia, tuchunga, Manipur a gal um hi kei dingin, lolhinna in eiman tah peh. Hiche a, athah pen Pathen chunga kakipana, sangpen kaphong hi. Ahile, hichea amaho, akihou to uvin. Sponsor jong anei lou hita, kaloi chu khat chu bol ka pha, ahung kihou to chu hile. Nikhat ni principal pa in, chapel hung na hin. Sponsor jao jouse, office in na min u, notice board a na min u kidet uvin, eiti in, khen, khen in kache in, kidet a kamin ajao tai. Amaho chu, a amount u nahet lou ma le, bank khat kanei in, college in bank a che in lang, kakidoh pai pai in, eiti in, kache in, accountant pa koma hin, ijat kamu ham, sponsor, sum ijat kamu ham, ka amount kahet lou ne kati a, ama hin check in, computer in check in le. 75,000 ahi. Ken jong katahsan in. Katahsan lou jeh chun, avel in kadong kit in. Sir, ijat nati kati le, 75 ahi. Atahtah ham kati le, ama jong, hei nge, atahtah ahi ati phat chun. Kei chu bank sunga chun, koima umna lam helou kakichom jeng in. Apeh peh a kagel lou chu. Pathen hin Genthei tah a kalsong hilou, Pathen in alampi eikonpeh, Pathen in eigamkho eiumpi jing e ti kagel, Pathen kathangvah e. Hichun, kanu le kapa kahin pai pai. College in hiti program aum in, aiya, ka expect jong lou. 75,000 college fee ahi tan, abon a abon a ahi tan. Ahile, auto khat asei le, hiti tabang hi student, college in a sponsor kha poi ati u. College in a sponsor jong le, 30,000 a half pen a sponsor jong hi bang. Tunin, akidang behseh, college in nachunga hitabang sponsor ding akidang behseh, hiche mess fee jong chu. Kum ni ka fee jouse college in sponsor. Tua jouse kagel a hi. Pathen phatna hi, keiho eikol a eichu ahi. Sim jou ho eikol. Tunia, MTS jong kahin jona hi. Pathen jal in ka jouse, Pathen phatna jal, Pathen phattheibohna jal. Tunin, MTS kahin sim, Bible kahin sim, acknowledge kabol nom chu, koi ham tia le, kanu le kapa hi, English a chu pillar, khong tah ahi kei dinga. Kasei hi, ipi jongle, hitia chu. Midang banga insunga ta, tohna ding tah tah dinga. Ei simsah poi poi. Nahesoh kei diu hin bazar a cheng ahi se. Kapa in phone chu ahe. Kapa in hita chu phone chu ahe a, kilhasah tah hita chu. Insunga hihen lang, ya kei a nu le manchah ding tah phone chu ahe a, kivah kahi. Kanu jong hita ahi, kithopi a. Hing kahi bouvin, nei ve leu chun. Keiho, insunga imacha hung bol thei. MTS kahin jo, hiche degree jong keiho insunga dinga sang val jeng ahitai. Hichun kapa in kin neocha, hibang in, kati na, hiche kin neo ka pui. Keiho insunga ti ahi. Hiche kin kibol sa mo mo hitai, kachan hibang lom lom hitai. Hitia chu, kanu le kapa hi, achate di khan ko, dada. Mo ko mala bu ko sa pa ni chu, hotel kana bol in. Kanu le kapa hi, mani hi, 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 le. Kani le bola, kachate sot ti kanom poi, kanu le kapa hi. Ibol lou tu le, Pathen lampi eikoi ti kan ti, ti chun, kol chu ko kahe tin, ho ke ho kana bol tin, tia chun hung kibol kha kahi, tuni hin. Aga hi. Ga lou ti ta ei, Pathen kathangvah ti ni. Abanin, ka unu le ka upa, amani chunga jong kakipana sang thei tunin. Ka unu hi, hello, hi mai thei, ka unu le ka upa hi tunin, mi lai ka dingdoh sah lou, a unu hi. In dingdoh, lem le kipa min te. Ko hi lai ko na ding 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 ding. Amani ko ka tu e. Ka unu le ka pa hi. Ai, dei to le no. Tunin amani ko hi. Ka lolhinna chu ahi. Pan nasatah a lou hi ni ni ti la ka sei ko ni. Ka upa jong hi tu chu graduation in hung hi ka tin. Ajeh chu ka simna mun hi mi koi pe hi ji khun. Ajo le sum pula pe pe ki pai. Hilou le mai. Hilou ko le le kai. Ni ha pe. Ei le insunga ko ni ki bol le ni mo to ni. Ma ka u se hin boi ni. Ama jong le ka kipana ko. Ka kipana sang ta ko ni. Amani ka unu ni. Ka u kin ni. Ka gel a hile, tabang unu ka nei hi vangpha ka kisei. Midang unu, midang a u te ji ho toh ka ti a hile. Ima lam jouse ama hin ei support e. Insunga natoh ding ho tamtah, chuti a kahung toh natoh ding ho tam jongle. Sermon hung khat hilou le, seina ding khat kanei a hung le. Natoh, ken bol nange, sermon kisei ni ti a, ni ti le a, ei support ahi. Hiche neocha gei a hi. Ken bol nange, nang natoh le si bol ding ti chu hi jeng ahi. Malam jouse ama hin, ataona hin, jing le tam jouse hi, ei support hin, tunia hin, mipi ho koma ka u le ka upa hin, acknowledge ka bol hin. Chuteng le changval a hi hen lang, insunga hin, tuni kin lolhinna dinga panhina jouse ka insung mite jouse hin, chuteng le ka pa neo, ka pate, ka nute jouse. Tuni na tuni ka lolhinna jong ka ti lou poi. Tuni, ibon uva ilolhinna u hi ka ti lou poi. Abanin, tuni, kahin chai kit tan, kahin chai kit tan. Mi tampi, atamjo hi nu le pa te hung khom hi te tuni, themkhat te, ti khom le themkhat te, kisei le ti kalom e. Adeh in, kaloi kagol, aji neilou lai, bol ka uma ho koma ka sei lou, ti a le. Secular lam kahepoi. Pathen natoh lam, theology lam kahepoi. Itup tuntun a, genthei le, hahsa lou le. Itup tuntun le, Pathen alampi eigonpi ahi, tunia, kaloi kagol, aji neilou lai ho dinga hin, ho dinga, kasei lou, kei ahi. Example kei ahi. Imacha neilou a kipan kahi. Sum le pai neilou a kipan kahi. Hetna chilou imacha kanei poi, tun jong kanei poi. MTS kahin jo jeng vang, mi het bang jong kahepoi. Mi nei bang jong kanei poi. Jongle, tuni hin, itup tuntun a hile Pathen in alampi eigonpi ahi ti kasei lou ahi. Chuteng le, ahung kikhom nu le pa ti le, tuni hung kikhom kavet na, atamjo hi, nupi upa ngen hitan, tunia, nangho koma kanei le nom chu ham ti cha hile. Eiho, Kuki society hi vet na hile. Ijong jong itamtah in sei tam, numei Bible sim hi ahom in. Kaute bang hi nalai, khat ni thum tia kisim thei nalai. Ahile, BD kana sim pon hin, upa khat in kakom a sei. Numei chu Bible sim ngai lou chu, sim chai le ipi ham. Nao esop na di le, nao esop na chu ipi Bible sim ngai ham, ei na ti. Hiche mindset hi tunia hi, Aum, eiho society in aum nalai kati lou. Tuni a hung kikhom nu le pa, pi le pu te ho koma kaga neh na nom chu ipi ham tile, ichate ho Pathen a, Pathen thu hing jil ding ahi. Thoda nom bou hite, thanom bou hite. Ajeh chu, ihung kipat teng le akigenthei, sum le pai akihahsat jeng jongle, Pathen in vang insung a hin, chuteng le akhang akhang in jong Pathen in phatthei aboh thei ding kaga sei nom. Hijeh chun, tuni ichate ho Bible sim ding in jahda bou hite. Jahda tah sangin atilkhou tah in pang hite. Insunga Pathen thu hi jil aum teng le, tu khan in phatthei um hih jongle, next generation akhang akhang a hin Pathen in vang phatthei aboh ding ahi, tunia ahung mipi nu le pa te koma hung chu kaga neh na nom ahi. Story jong isei, ka story hi jih ding iti a, te ijih ding, ahivangin ka ojanu khat in ana sei chu ipi ham iti ahile, ahung in, God is working ahead silently, making wonders. Tunin ama thusei kaga quote nom e. Pathen hi kamalam hinkhoa thimchet in ana che in, thil kidang tampi ana bol e, ti hi tunin kaga quote nom e. Tunia ilolhinnau hi keima chih vang thip vang hipoi, insung hi chih vang thip vang, neijou vang hipoi, ahinla tuni hin kajouse hi Pathen thahat vang, Pathen thilbol thei vang ahi ti hi tunia kahung in, kaga seidoh nom ahin, nu le pa, pi le pu, ngailut jal a hung khom, tuni ahung lha jouse chunga kakipana sangpen kaphong in, chuteng le, toh le tham ding hin dan thavan hung ahin, naboncha chung cheh a Pathen in phatthei naboh tauhen ti chu kaga seidoh nom e, kakipah e. Nungah Chongboi, houlimna ma dong. Pakai, loupi ten, Chapa hingjing ka Pathen, He Pa, tunin, Pute, Pakai, tunin, hitabang kin loupi tah ho hi, damsel le gitgeiya, neipui hung uva, achaina kei nei lut diuvin, Pakai hingjing ka Pathen, lungset He Pa, hiche kin thupi tah, loupi tah kachai bang uvin, kakikhen nung teng jongle Pakai, nangman akikhen doh ding mipi ho jouse Pathen neiboh diuvin, nahenga thum a katao kit ahi. Chuteng le, tunu ahin, a insung mite hin jong Pakai phatthei boh jingin lang. Chuteng le, Pakai, kakimanchah diu lom jouse kamakouva nangman neipui in tauvin tin nahenga thum a katao kit ahi. Hilai muna kilei bang hin, Pakai, ama, maicham, Pakai, maicham.